Online in cawnpiaknak aa hrawmmi nu le pa hawikom vialte hna, tutan HBA mino hruainak in cawnpiaknak tuahmi zan thum kan lim cang nain tuzan te hi kan vun peh rih lai ti kha hmasat bik ah chim ka duh. I zan thum chung kan cawnmi he aa pehtlaimi ṭhiamṭhiam tuzan ah hin caan sau nawn deuh lakin a tlangtar bantuk ah mah le mah i hngalh i Khrih ah hramthlak nun timi he tuzan ah hin caan sau nawn te hmangṭi ding in kan sawm hna. I Cathiang ka rel hmasa lai i tutan tuzan kan i cawnpiaknak he aa pehtlaimi Cathiang hmun hnih ah ka rel lai. Hmunkhatnak Efesa dal li 22 in 24 tiang. Efesa dal li 22 in 24 tiang. Cucaah nan rak nun tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. A hmun hnihnak Johan Thawngṭha dal 15 caang nganak. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong a chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Hi tu tuzaan kan cawnpiaknak chungah aa tel dingmi hi phun nga a si. Hi zahan kan chimmi ah khan thlarau lei ah kan ṭhan khawhnak lam tete kan tuah khawhmi phun li kong kha kan chim. I tuzaan ah hin kanmah le kanmah i hngalh kha a rak biapit tuknak kha kan chim ṭhan lai. A luancia kan cawnnak zongah kan rak chim pah cangmi kha a si. I kan cawnnak chungah aa tel dingmi hi pakhatnak ah kanmah kan sining kan sining kong kha kan kan i ruah hna lai tawi tein. Cun a pahnihnak ah Pathian nih a kan serning atu ah hin kan sining le Pathian nih a kan serning hi aa lo lomi a lo. Cucaah kan sining kan chim lai. Pathian nih a kan serning taktak kan chim lai. Cun a pathumnak ah hin thlarau lei kan dam lonak a langhtertu thil kong kan chim lai. I thlarau lei ah kan ṭhannak dingah kan damnak dingah hin kan dam lonak te hi kan i hngalh kan i hngalh a haumi a si caah cucu kan chim lai. A palinak ah hin Pathian kan hngalh khawh nakhnga kanmah le kanmah hrimhrim kan i hngalh a herhnak kha kan vun chim ṭhan te lai. Cun a panganak ah a donghnak ah kan ti lai cu Khrih hramthlak nun, Khrih bak kha kan nunnak a laimu ah kan chiah a herhnak kong kha papek in kan chim te dingmi cu a si. A pakhatnak ah kan sining i hmanthlak ah a langh bantuk khin minung kan sining hi na sining khi vun i ruat ve hmanh. Leng i a langmi taktak kan sining hi a pelte lawng a si. I hmanthlak i horha tlangpi khi hei zoh law iceberg an ti. A langmi khi a pelte lawng si. A chung i a ummi tu khi a rak nganpi a si. Khikhi minung kan sining tahchunhnak ah an lak tawn an lak tawnmi zuk a si. I khikhi ah khin Na sining khi hei i ruat hmanh. Na thuhmi maw tam deuh, a leng ah a langmi dah tam deuh na thinlung lei sining ah. Minung kan sining hi bak khi a si, keimah zong ka si. Kan sining hi kan thuhmi hi zeidah a si bik tiah cun kan derthawmnak hi a thupmi kan si minung hi. Thinlung lei kan derthawmnak tahchunhnak ah kan chim si ahcun ṭihnak te hna kan ngeihmi khi miralchia a kan ti sual lai tiah a ngamh bantukin um kan hmannak ti bantuk. Cun thinlung lei i dangdang paoh kan nunnak chung i a thurhnawmmi paoh kan derthawmnak a si deuhmi paohpaoh khi khitikhin a chung a kan khumh i leng i kan leng i nan ka hmuhmi hi cu keimah in chim si ahcun a a pel te lawng khi a si. Aa thupmi tu ka chunglei tu hi a rak tam deuh. Zei ruang ah dah kan chung hi aa thupmi hi a tam tuk? Thiamsang hna nih an timi cu kan chung i aa thupmi a tam tuk ruangah hin kan dam tawn lonak si an ti. I thlarau lei in kan chim si ahcun kan chung i aa thupmi a tam tuknak hi zei ruang dah a si bik ti si ahcun thlarau ah a ṭhawngmi si kan duhnak ruang a si. Oh, sorry. Thlarau ah a ṭhawngmi kan sinak langhter kan duh. Thlarau ah a dermi kan lawh sual ding thil paoh cu kan thuh. Cucaah cun thlarau ah a ṭhawng tiah mi nih rak timi si kha kan duhmi a si caah kan derthawmnak paohpaoh kha kan thuh ruangah cucu kan chungah aa thupmi a tam tuk hi a si. Phundang in kan chim rih a si ahcun thlarau thlarau le taksa feeling te hna, emotion te hna, a dangdang pumsa lei, thluak lei ti bantuk kha thlarau he kan ṭhen tikah cucu kan ṭhen i zeidah chuak ti ahcun thlarau kha biapi bik ah kan chiah tikah a dang pawl hi cu a thurhnawmmi vawlei lei deuh ah ruah kan hmang. Cu tikah kha bantuk lei thlarau lei a si lo tiah kan ruahmi deuh paohpaoh kha a langh tikah kan duh lo. Cucaah cun a si khawh chung in thuh kan i zuam. I na sing ding kha i check ṭhan ve hmenh cucu fiang tein na hmuh ko lai. Sihmanhsehlaw atu hmanthlak ah khin Pathian nih a kan ser ning hmanthlak si hihi. I Pathian nih a rak kan ser ning ah hin thlarau lawng bakin a rak kan ser lo ti kha kan hngalh tuk ciomi a si ko na tein a thar in ruat ṭhan hna usih ti ka duh. I Pathian nih a kan ser tikah hin a tlangpin hi thil panga hin a kan ser. Minung hi a kan ser ah hin pum physical kan pum hrimhrim hi um a hau i pum min kan um. Cun spiritual thlarau lei zong hi minung kan sining chungah a um chihmi a si. Cu hnu ah intellectual thluak khuaruah tuaktannak lei hi minung chungah Pathian nih a kan sermi hrimhrim ah a um chihmi kha a si. Cun social minung hi pakhat le pakhat aa pehtlai ding bakin sermi kan si. Cun a panganak ah minung hi emotional thinlung lei kan ti ko lai ta zeitin hlei ti awk ka thiam ve lo i thinlung lei emotional lei in sermi kan si. Cu phun nga a um ahcun cucu minung tling kan sinak a langhnak a si. Cucu Pathian nih a kan ser ning te a si. I zumtu kan nunnak kan i ralrin ding a biapi ngaimi cu kan i cawnpiaknak zong ah hin emotion, feeling ti bantuk te hna hi hnon ding a si lo ti hi fak ngai in chim ka duh ko. Feeling te hna khua a kan sualtertu phun, ṭhatlonak a kan tuahtertu phun lawng tein kan ruah lo ding ah biapi ngai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thlarau lei lawng timi spiritual ti phun lawng kha biapi ah ruah in thluak khuaruahnak lei paoh kha Satan lei ha aa pehtlaimi ah kan ruah tawnmi te hna hi a si awk a si bak lomi a si ti kha chim ka duh. Cun social aa pehtlai ding hrimhrim in ummi kan si timi hi kan hngalh ding ah a biapi taktak. Thlarau lei kan ti lio ah minung kha an rak biapi tuk ve. Khakha aa khat ten biapi kan chiah awk a si. Cun taksa kan timi paoh hi a sualmi a si lo ti zong kha kan hngalh ding ah a biapi ngaingai. Caan tampi ahcun feeling timi hna hi zei ah kan rel tawn lo. Emotion he aa pehtlaimi thil paoh hi tukforhnak chung ah kan luhpitu ah kan ruah. A taktak ahcun a rak cu ticun kan rak ruah awk a si hrimhrim lo. I thinlung lei emotion lei he aa pehtlaimi thil hi tampi um i a tlangpi in thiamsang hna nih phun riat ah an ṭhen. I tahchunhnak ah kan chim si ahcun pakhatnak ah thinhunnak he aa pehtlaimi emotion pawl mu. Cun pahnihnak ah ngaihchiatnak he aa pehtlaimi, cun ṭihnak he aa pehtlaimi, cun lawmhnak he aa pehtlaimi, cun dawtnak he aa pehtlaimi, cun khi khuaruahharnak he aa pehtlaimi, cun fihnak he aa pehtlaimi, cun ningzahnak he aa pehtlaimi tiah kha kha a tlangpin phun riat in an ṭhen i kha chungah khan a phunphun minung kan emotion paoh kha aa rawng dihmi a si. I zeidah langhter ka duh ti si ahcun feeling hi zei a si lo tiah na ruah a si ahcun kha pariat thinhunnak kha aa pehtlaimi kha na nunnak in vun hlo hmenh. Cun ngaihchiatnak kha aa pehtlaimi kha hlo hmenh. Ṭihnak na ngei lo kha lawmhnak aa pehtlaimi na hlo lawmh zong naa lawm kho lo. Dawtnak kha aa pehtlaimi na hlo dawtnak zong na ngei kho lo. Khuaruahharnak he aa pehtlaimi hlo hmenh na khuaruah zong har kho ti lo. Fihnak zong na ngei ti lo. Cun ningzah zong na hmang lo. zei bantuk minung dah na si ti kha vun tuak ko hmanh. Hi emotion he aa pehtlaimi hi na nunnak in na hlonh a si ahcun minung tling na si ti lo ti kha Pathian nih an sermi emotional being thinlung he a tem khomi minung kan sinak na hloh a si ahcun Pathian muisam keng na sinak i pakhat kha a tlau tinak a si. I cucaah cun zeidah ka langhter duh ti si ahcun minung nih thlarau lei lawng kha biapi ah kan chiah i thlarau in a ṭhawngmi, thlarau in a khatmi, Thiang Thlarau nih a hruaimi a si tiah mi nih kan hmu hna seh ti ti kan duhnak ruangah kan feeling emotion pawl a dangdang kan nunnak ah a herh tukmi pawl hi kan hloh sual tawn, zei ah kan rel tawn lo ti kha ka langhter duhnak a si. Laimi lakah ṭihnung ngaimi cu thluak khuaruahnak lei intellectual kan doh tawn lengmang mi hi a si. Intellectual zong hi rak doh ding hrimhrim khi a si lo. Pathian hrimhrim nih khuaruah tuaktan khawhnak ngei ding in a rak kan sermi kan si kha cucu kan philh lo ding ah a biapi ngaingai. Nihin ah hin he tiah ca a rel he a tuaktan he tiah a kherhlai thil a kherhlai i thil ṭha thil dik thil hmaan a chuahpitu mi tampi hna hi biaknak lei minung nih zeitindah kan ti tawn hna ti si ahcun a thluak lawng aa rinh kan ti tawn hna. An fimnak in vanram kai an i tim kan ti tawn hna. A taktak ahcun hihi kan ti hna awk a si hrimhrim lo. Thluak in vanram kai an i timh bia si loin Pathian nih a sermi hna thluak khuaruah tuaktannak le thil ti khawhnak khan hman i he tiah biatak biahmaan a kan kawlpiak bia tu kha a si. Hihi thluak lei hi na phiuh si ahcun na nunnak in na hloh a si ahcun nangmah hi zeihmanh Pathian a lomi na si kho ti lai lo ti hi vun a fiangmi a si. Khua na ruat kho hnga lo, na thiam kho hnga lo, zeihmanh nin chimhmi zong na fiang kho hnga lo, na lung zong a tliang kho lai lo i a pemh zong na pemh kho lai lo. I cu bantuk kan si caah a dang kong social le a dangdang hi ka chim ti lai lo, a fian ko caah Pathian nih a kan ser ning ah hin thinlung, pumsa, thlarau, khuaruahnak cun hawi he aa pehtlai ding in cu sining panga in serchihmi kan sinak kha a thar in thei ṭhan hna usih ti ka duh. I thlarau mi sinak, Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak ngaih kan i zuam i he tiah thlarau lei ṭhannak phunphun kan tuah na tein kan thinlung emotion taktak ah kan rak dam lo ti kha thiamsang hna nih tampi nih an ṭial i atu ah hin Shazeru nih a ṭialmi chungin thlarau lei ah kan dam kan ṭhawng, Thiang Thlarau nih a kan hruai tiah kan rak i ruah lio ah thinlung lei in kan rak dam lonak hngalh khawhnak pahra a ṭial. Top 10 symptoms a ṭial i cu chung ahcun kanmah he aa tlak ngai ko rua tiah ka ruah i pariat kan vun i ruahṭi hna lai. I thlarau lei ah hin a ṭhawng ngaimi kan lo. Cu kan lawh ko lio ahcun thinlung in kan rak dam taktak lo timi kha a langhter i cucaah cun phundang in kan chim si ahcun thlarau lei in ka dam nain thin a dam nain a thinlung a lungput a bon lo ti cu a hmaan lo ngaingaimi a si. I cucaah cun thlarau lei in a dam taktak a si ahcun a lungput zong hi a dam lai. Laimi tampi cu thlarau lei ah ṭhawng tukmi kan lo nain kan lungput hna a bon lo. I hihi ṭha tein hlathlai tikah thlarau ah kan dam taktak lo tinak kha si ko. Kan thinlung kan sining tiang cu kan thlarau mi sinak nih a hlenh khawh lo bia kha a si ko. I kha kan zawtnak hmelchunh pariat ka chim lai i pakhatnak ah zeidah si ti ahcun Pathian min hman in Pathian min hman i Pathian he i hlat ṭung. Hihi kan zawtnak a langhnak a si. Pathian min hman i Pathian he i hlat ṭung timi cu zeidah a chim duh ti ahcun aw a chim duhmi kan chim hlan ah hi zawtnak hi hngalh a har taktakmi a si. Mi nih hiti lengpar pavuan zohnak in hngalh khawh a si lo. A kal ve lengmang ko, Pathian min hman i bia a chim ve lengmang ko, cuticun a kal ve lengmang ko i hmuh khawh a si lo. Chunglei taktak in mah le mah i purhdahnak lawngin hihi hngalh khawhmi zawtnak a si. I tahchunhnak kan chim hmenh lai, kan fian deuhnak dingah Pathian Pathian diriamhnak caah si loin keimah diriamhnak ca men i Pathian rian ka ṭuan tikah khakha a si cu. Pathian min hman ṭung i Pathian he i hlat ṭung. Cun Pathian nih a ka fial lomi rian amah min in ka ṭuan tikah kaa hlat tinak si Pathian he. Amah duhnak ah ka duhnak kha ka va chiah khawh nakhnga thlacam si loin keimah duhnak tu kha Pathian nih rak duh ve ding i thla kan cammi te hna zong khi aa tel chihmi a si hnga. Cun midang nih an ka zohcho nakhnga Khrihfa nuncan ziaza langhter kaa zuam chih tikah midang nih ka zohcho hna seh tiah kha zong kha lungput phundang chimchin thinlung lei kan rak dam lonak a langhnak a si. Cun biatak hmang in Baibal biatak ti ko usih, Jesuh Khrih min zong ti ko usih, Baibal biatak hmang in midang bia kan ceih i kan soisel, kan namneh, kan thlanglamh hna tikah cucu Pathian min asinain cucu zawtnak pakhat a si ti kha a chimmi cu a si. Cun Bawipa nih tuah a ka fial tiah keimah nih ka ruahmi kha Bawipa nih a ka fial ka ti tikah aa dang cu ee. Bawipa nih tuah a ka fial tiah ka ruahmi kha dawkaw ka kal i Bawipa nih a ka fial tiah ka va cawnpiak hna cu. I kha zong kha a hmaan lo ngaingaimi a si. Damlonak zawtnak hmelchunh pakhat a si a ti. Kha kong ah khan chim awk tampi um lai nain caan nih a kan zawh lai lo caah ka len ko lai. Keimah pumpak nunnak, ka chungkhar, ka Khrihfabu le ka nunphung kalchia chung i sualnak tete a ummi kha khuh duh ah, a hmaan ko ti langhter duh ah Baibal ning in a diknak langhter i zuam chih kan hmanmi te hna. Kan kalchia a hmaan lo bakmi, aa dawh bak lomi kan hngalh komi zong kha heh dirkamh chih kan i zuammi te hna zong khi a hmaan lo ngaingaimi a si. Cun ka chambaunak a langhtertu Baibal caang paohpaoh kha ka hrial i keimah duhning he aa tong thiammi Baibal caang lawng ka rel i thawngṭha ka chimmi ka cawnpiak lengmangmi te hna khi cucu keimah thlarau lei ka rak dam lo a si. Tahchunhnak pakhat ka chim rih hmenh lai. Peter nih nu pawl samsen si an i thuh, an sam an i thlah, sakat tawi tete an i hruk, bawngbi rek tete an i hruk i an i pumhmi kha a hmuh tikah a rem lo tuk i a huat tuk i Baibal cherhchan kha he aa pehtlai pahmi he a kawl a kawl i fak taktak in kha pawl kha a hlih hna. A hlih hna tikah a thei ngaitu pawl hna a ngaihchiami zong an um. Cun kha Peter cungah khan an thin a hung. An i nuam lo ngaingai, an huat ngai. Cu tikah Peter nih zeitindah a ti tiah cun kei cu an ka huat ko lai. Biatak pei ka ṭanh cu. Biatak a dirpitu le a chimtu paoh nih cun hi bantuk midang nih huatnak hi an ton ko. Bawi Jesuh zong nih a ton, Paul zong nih a ton, zumtu ṭhaṭha tampi zong nih an ton ko. Biatak he an i hlat caah an ka huat ko lai a ti. Ruat hmenh ma cu bia cu. Aa dawh ngai cu, a ṭha ngai cu biatak min Pathian min aa hman tikah mu zeitindah na ruah ve? A taktak ahcun Pathian min a hmang nain Pathian he aa hlat ngaingaimi hi kha Peter kha a si kho. Amah nih a ruahmi kha Pathian nih a ruah tiah a puhmi a si kho. Cucaah cun hi bantuk thil tete hna hi hi zawtnak hi hngalh a har taktakmi kan tinak a si. Hngalh a har khunnak cu Pathian min bak in chimmi bia an si ruangah hin hngalh a har khunnak, hmuh a har khunnak a si. Cucaah cun a hramthawk ah ka chim kha hi zawtnak hi lenglei zohnak in hngalh khawh a si lo. Mah le mah chunglei i purhdahnak in mah le mah i hngalhnak, mah le mah i check i kherhhlainak in i hngalh khawhmi a si ti kha ka chim. A pahnihnak ah kan zawtnak pakhat cu a si tiah cun thinhun ngaihchiat le ṭihphan hman te hna hi ṭihphan a hmang lo bantuk i kan i umtermi khi a si. Kha thinhun ngaihchiat le ṭihphan cu kha thinhun mu ṭha lo lei negative lei a si cu mu ngaihchiat zong negative lei ṭihphan zong negative lei cu tikah hihi sualnak phunkhat bantuk thil ṭhalo phunkhat bantuk in kan hmuh tawn a cawn zong kan i cawnpiak tawn thlarau lei kan dernak langhtertu ah kan ruah phundang cun i Thinhun cu dawtnak ah kan chambaunak a langhtertu in kan i cawnpiak. Ngaihchiat cu zumhnak i kan derthawmnak a langhtertu in kan ruah. Ṭihphannak cu zumhnak feh lo ah kan ruah. Bible cherhchan zong tampi kan ngei, sihmanhsehlaw ka chim ti lai lo. Ka lanhtak lai. Cu kan derthawmnak pawl cu kan thinphannak, kan ṭihnak, kan lungretheihnak ti bantuk kha kan chunglei ah kan chia a lang sual lai ti kan phang. A lang ahcun zeidah a cang lai? A lang a si ahcun a lang a si ahcun mi nih thlarau lei a dermi a kan hmuh a kan ruah lai cu. Khakha pawngkam kha kan zoh i mi nih thlarau lei a der i hmuh ding zong kha kan duh lo tikah kan chunglei ah kan i uam kan i uam tikah a donghnak ahcun zeidah cang ti cun Pathian he kan i pehtlaihnak zong a hnorsuan bantukin minung le minung kan i pehtlaihnak tiang zong a hnorsuan khawh. Phundang in kan chim si ahcun cu ṭihnak tibantuk, ngaihchiatnak tibantuk, thinhunnak tibantuk zong hi kan emotion kan chim cangmi chungah aa telmi a si i minung kan sining chungah a um bakmi a si. Cu feeling te na hlonh cu minung na sinak zeimawzat na hlonh bantuk a si ti kha ka hin pahnihnak ah chim ka duh. I a pathumnak kan zawtnak hi thihnak zawn kan i palh. Thihnak zawn kan i palh ti tikah Bawi Jesuh nih Luka thawngṭha dal kua 23 ah zei a ti? Zulh a ka duhmi cu amah le amah aa hlawt hmasa i nifatin a vailamtah a putmi a si a hau ti kong kha a chim. Paul zong nih Rom dal ruk i tipil innak kong a chim ah khan cucu Khrih thihnak ah kan thih venak kong kha a chim. Cucu a lak ning kan i palh tawn i Pathian nih a kan duhpiakmi sining he aa kalh ngaimi zumhnak theology a chuak. Thihnak zawn kan i palh. Bible nih ti si ahcun zei zawn ah dah thi u thih ding a kan fial taktak. Kan thihnak ding cu a ṭhami le thil ṭha chung i va thih khi a kan fialmi a si lo. Huatnak midang he i rem lonak, lungkhawnnak, puarhrannak, chungthu lengnal sinak, midang biaceih hmannak ti bantuk te hna tu ah khin va thih ding khi kan si. Thil ṭha a si komi ṭhatnak Pathian nih kan chungah ser chihmi ṭhatnak a si komi cungah khan va thih a kan fial lo. Exodus 20 13 16 Efesa dal li 24 25 25 ti bantuk kan rel chih a si ahcun a fiang deuh ngaingai lai tiah ka zumh. A taktak ahcun Hi bantuk thil nih hin Pathian naihnak lei ah a kan hruai khawh. Thlarau lei ah a ṭhawngmi, a ngandammi kan lawh khawhnak dingah kan thuhmi thil a tam tuk tikah zeidah a cang? Kanmah zong kan nunkhing a rit. Pathian zong kan lungthlin a hmai kan khap lo. Midang zong kan lungthlin an hmai kan khap hna lo. Cucaah cun Thlarau nih a hruaimi nunnak taktak cu amah le mah aa hung bakmi kha si. I ong bak ko na nunnak kha thup tuk hlah. Pathian hmai zong hin kan sining te bakin langh ding a si ko. Atu ah hin tahchunhnak ah coronavirus nih vawleipi a vun kan den tikah kan thinphang kho kan ṭih ko a ṭih lo bantukin i umter ding zong a si lo. Ṭihnak, ngaihchiatnak a ṭah bakin ṭah hna hi Khrihfa kan sinak ah zumtu kan sinak ah a rak tel chihmi a si ti hi cucu kan hngalh ding tu khi a rak si. Sihmanhsehlaw kannih cu thihnak kan i palh. Palinak ah vawlei lei le thlarau lei tiah kan ṭhen. Hihi zong hi taktak cun kan dam lonak a langhtertu a si. Ka hin thlarau lei thil hihi vawlei lei thil kan ti. Tahchunhnak ah Peter cu biakinn ah thawngṭha chimmi dawtnak kong tlo ngai in a chim tlo ngai in hla sa a hmai panh ṭhat cu thlarau in a khatmi khi a lo. Asinain a thaizing zing ah a nupi velh zei huaha lo ah vun ruat hmanh kan sining khi. John cu rianṭuan aa thawh lai ah thla a cammi Pathian ka umpi ko a ti. Rianṭuan a va phanhnak hmun a va phanh taktak tikah a rianṭuan hmun ah Pathian a um ti kha a hngal lo, a ruah zong a ruat lo Pathian kha. Esther cu biakinn ah he Pathian thangṭhatnak hla a sa, a kut aa hlir, a mit aa chinh, a au, aa nuamh ning a hmai panh ṭhat cu vanmi ko khi a lo. Asinain a lungkhan in thil a kal lo paoh ah Biakinn leng a chuah tik i chungkhar a va um tikah a lungkhan in thil a kal lo tik paoh ah midang sual a phawt i cucu Zeidah si? Khrihfa Khrihfabu chung cawlcanghnak lawng ah Pathian khumh i a dangdang kan rianṭuannak, phaisa kan tawnghthamnak, fale kan cawnpiak hnanak, hawikom he bia kan i ruahnak, kan tlonlennak vialte cu Pathian he aa pehtlai lomi bantuk ah kan ruah tawn. Hihi kan zawtnak pakhat a si. Cutikah Khrihfa kan sinak nih kan nun zei ngaingai a thleng lo. Zeicaah Pathian kha pei biakinn chung phun lawngah kan chiah cu. Ka chim cang kha zahan ama si tian zan kan cawnnak ama si. A taktak ahcun biakinn i kan i pumh, Pathian kan thangṭhat, hla kan sak, Baibal kan rel, thla kan cammi te hna khi khi caan ca lawng ah khin a si lo. A taktak ahcun aa tinh deuhmi cu khikhi pumh in kan chuah hnu, Baibal rel in kan i dinh hnu, chun nitlak zan kan tlonlennak kan rianṭuannak ah thazaang thlarau thazaang kan ngeih i Pathian ah thazaang Pathian he pehtlai tein kan nun khawh nakhnga ding ca tu ah khin a si ti kha kan rak chim cangmi a si. A rang deuh in kal khawh kan i zuam hna lai cang kan ngeih lo caah Pathian caah rianṭuan i Pathian he um ṭi lo. Hihi kan zawtnak panganak a si. Pathian caah rianṭuan timi le Pathian he um ṭi timi hi aa dangmi a si. Pathian caah rianṭuan ko bu ah Pathian he um ṭi lo khawh a si ti hi kan philh lo ding ah biapi ngai. Pathian he um ṭi loin Pathian rian kan ṭuan tikah hin thil ṭhalo tampi a chuak. Cucaah cun Pathian rianṭuan aa timi mi tampi keimah telh chih in Pathian rian kan ṭuan, Pathian caah kan ṭuan kan ti ko bu bak ah hin Pathian he um ṭi lo khawh a si ti hi ka hmuh ning a si. A poi ngaimi cu Pathian he um ṭi loin amah ca rian kan ṭuan tikah hin zei nih dah kan nunnak hi a zulh tawn ti ahcun mah zawn lawng i ruahnak mu, mah hlawknak ca rianṭuan, cun nawl ngeih duhnak power kha ka chim duh bia, nawl ngeih duhnak te hna, midang nih rak thangṭhat duhnak te hna nihin ni ah zeidah a lar tuk tiah cun larnak he lar tukmi cu si. Popularity ruah ah Pathian caah rianṭuan a foi te. Mi nih ka uar hna seh, mi nih ka hmu hna seh, ka thangṭhat hna seh tiah khan khan kan nun hi a zulh colh Pathian he um ṭi lo ahcun. Cucu kan i ralrin awk ngaingai a si. Pathian ca i kan ṭuan, kan i zuamnak vialte amah duhning in a kalter khotu cu kan chim zungzal cang kha amah he umṭi, amah he i pehtlaihnak kha a si. Fiang deuh in kan chim ṭhan te lai. Paruknak ah buaibainak hrial hi te hna hi thlarau lei kan dam taktak lonak langhtertu a si. Buaibainak hi ahohmanh nih kan duh lo. Sihmanhsehlaw minung umnak poah ah buaibainak hi a um an ti, um lo a ngah lo an ti. Cucu mino zong nih kan hngalh ding a si. Na umnak ah buaibainak pakhat khat um tikah ah a buai tuk mah ka zawn cutiah tahchunhnak ah rian na ṭuan hnga, buaibainak a um. A hika bu cu buaibainak um tuk te na chuah lengmang ahcun vawleicung bu vialte hi na chuah tak dih ko lai. Na rianṭuannak zung zong hi na chuah tak lengmang ko lai. Minung umnak paoh ah buaibainak a um ti hi kan hngalh ding ah biapi ngaingai. Cu buaibainak cu cu buaibainak i theihter lo i ummi lungdai te um kha thlarau mi sinak ah kan ruah tawn. A si lo. Buaibainak hi zumtu hna nih kan i theihter bak ding si. I theihter loin kan um ding a si hrimhrim lo. Dai tein um kha cu hlan kel kan chim tawnmi keimah zong nih ka ngakchiat ting ka hngalh lengmang mi cu buaibainak i theihter lo bak i um khawh kha vei thlarau lei i a pipa mi nunnak ah kan ruah. A si lo, buaibainak hi kan i theihter bak awk a si. Jesuh Khrih zong kha buaibainak i theihter loin a um bak lo kha kan hmuh. I a tampi ka chim lai lo, buaibainak tampi um ko, zeidah i theihter lo si loin kha buaibainak kha zeitindah ka daihter lai, ka damter lai ti kha cucu aa rak zuammi a si. Cucaah cun buaibainak te hna kan i theihter lomi hi thlarau mi kan sinak ah kan puitlin lonak a rak langhnak tu a si. Buaibainak a ummi, problem a ummi kha kan i uam peng tikah rianṭuantu hna pakhat le pakhat karlak ah siseh, Khrihfabu zongah siseh, chungkhar zongah siseh, buaibainak ummi kan i theihter cio lonak nih hmailei hmailei caan sau caah zeitluk in dah rawhralhnak a chuahpi ti kha kan hmuh dihmi kha a si ko. Pasarihnak kan derthawmnak thuh Pasarihnak hi kan derthawmnak kan thuh hramthok in ka chim cangmi kha si. Thlarau lei ah a ṭhawngmi lawh kan duh tuknak ah hin minung hi a tlamtling lomi kan si ti khi kan philh tawnmi a lo. Minung hi a tlamtling bak lomi kan si. Bible zong ah tahchunhnak ah David cu mi nupi a chut i a va zong a thattu a si cu. Moses cu mi lainawng a si cu. Hosea nupi cu Hosea cu cutluk mi mingan a si nain a nupi cu hlawhhlang a si cu. Noah cu mah hngal loin zu a ri ko cu. Jeremiah cu a lungre theih tuk ah a fah tuk ah amah le mah thah aa tim ko cu. John Mark nih Paul zong cu lampi a kal tak. Thomas zong nih Bawi Jesuh Khrih a lunghrinh ko. I zeidah ka hei chim duh ti ahcun minung hi zei bantuk thil ti khawhnak le pahrang le laksawng pekmi kan si ko zong ah Pathian bawmhnak le kan hawidang hna bawmhnak a herhmi lawng te kan si kan tlamtling lo ti kha ka chim duhmi a si. Cucu kan derthawmnak cu kan thuh ding a si lo. Kan sining te bak hin kan i langh pah a hau. A hramthok bik ah hmanthlak ah kan zoh cang kha. Hor hatlangpi kha a langmi khi rili i ummi hor hatlang khi a cung i a langmi khi cu a hme te a tlawm te lawng a si. Sihmanhsehlaw a chung i aa thupmi khi a rak ngan tuk ti kha khakha kannih thlarau mi sinak thlarau nih a hruaimi nunnak ahcun khati khan si peng loin kan derthawmnak kha mi nih hmu ko hna seh. Pathian nih hmu ko hna seh. Kan sining te hin i langh ko hna usih ti kha chim ka duh. A pariatnak le donghnak ah thlarau lei kan dam lonak a langhtertu midang biaceih hman. Mi hi cu midang biaceih kan hman ding hi cu Laimi ca ko ah hin chim awk a ṭha khun bantukin ka thei. I minung hi midang sining zohzoh i va cawnpiak va chimhhrin a huam ngaingaimi kan si. Midang sinin cawn a harh ngaingaimi kan si. I hi kong hi zawn ah hin hruaitu hna ca zongah a biapi ngaingai ti ka ruah. Pastor te kan si ah, a zei bantuk lecturer kan si ah, biaknak lei hruaitu kan si ah, mah lawng nih mi va cawnpiak lengmang i mi cawnpiaknak va ngaih huam lo ti bantuk, va duh lo ti bantuk khi kan hman ngaingai tawnmi a si caah hi zawn hi biapi ngaingai. I midang biaceih hman hi nihin Laimi Khrihfa kan ral ngan ngaingai zong a si. Zeitluk in dah ṭhat lo ti cu a dang tampi chim ti loin Bawi Jesuh chan i Farasi mi hna le ngunkhuai khawl ti bantuk misual ti a ruahmi hna karlak pehtlaihnak kha zoh hna hmanh usih. Farasi mi hna nih cun kha hna pawl nih zei bantuk sualnak dah an tuah lai i zeitindah zeitik ah dah bia kan ceih hna lai ti mi biaceihnak lawng kha an ruat. An sinin zeidah kan cawn lai ti zong an ruat bal lo. Cu tikah an i pehtlaihnak kha ṭha maw ti ahcun ṭha hlah. Kha misual hna kha bia an ceih tuk hna tikah an nun khing a rit chin, an ngaihchia chin, cuticun zeizong te a rawk chin dih. I cucaah cun hi bantuk biaceih hman hi Laimi nih kan i ralrin ngai ding a si bantukin thlarau lei in kan chim tik zongah hihi thlarau lei a ngandam lo ngaingaimi kan sinak a langhnak a si. I tahchunhnak ka chim hmanh lai i ka theih tawnmi a si maw si lo dik i kan si ko rua te ka ruah i kan ṭuanmi rian le kan sining cung khat in kan i soi cu mu bia kan i ceih kan i soi a sudu pawl hi an i zum tuk e kan ti engineer pawl hi cu khuazei maw ti an um kan i ti nurse pawl cu an i uah tuk kan ti pastor pawl hi pastor zong an lo lo kan ti hna cun Khrihfa upa pawl hi rumra an vai tlaihter ve zei ngai si ṭung lo ah tiah kan ti hna. Pa hi cu a bon ngaingai mi an um lo eh tiah nu pawl nih kan ti hoi hna. Pa pawl nih le nu pawl ruahnak hi cu varal a pet bal lo eh hei ti bantuk. Mirum pawl hi cu mah zawn lawng aa ruatmi deuh an si hei ti bantuk. Misifak pawl hi an tha thut tuk ruang a si hei ti bantuk. Kan ṭuanmi kan sining dirhmun in he pakhat le pakhat khi kan i ceih. Bia kan i ceih, kan kong kan i ceih. A bu le a peng in kan i soi rih. Pentecostal pawl hi ningcang pakhat hmanh an ngei lo kan hei ti. Baptist pawl hi ningcang an i tlaihter tuk i biatak an nganh dih hei ti. RC pawl hi Bawipa zan riah le tipilnak hmanh an i fiang lo hei ti. AG pawl hi lam le kui lawng an ṭhawng hei ti bantuk. Sabbath pawl hi an music than he an molh lawng hei ti bantuk. A pengpeng in Zokhu peng hi an hmurka lawng a ṭha hei ti bantuk. Mi e peng hi cu an hrut deuh rereng hei ti bantuk. Thantlang peng hi cu a hmur in aa cawmmi deuh an si hei ti bantuk. I ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun khi bantuk kan chimmi khi zei huaha lo ah kan ruah na tein thlarau lei taktak ah kan rak dam lonak midang biaceihnak lei ah kan rak ṭhawn tuknak a langhnak a si ti kha ka langhter duhmi a si. Kha cucu kan zawtnak cio cu pariat ka chimmi chungah cun vun i ruat ve hmanh. A zei zawn ah khin dah nang na zawtnak khi a langh bik? Tunai ka chimmi a bu le a peng i soi le ti bantuk ah khan ma a langh bik? Zeidah a langh bik? Na chambaunak naa hngalh hrimhrim a hau. Kan dam lo tikah sibawi te sinah kan i piah i kan zawtnak fiang tein an hngalh hnu lawng bak ah cu he aa tlakmi si a kan pek a kan thlop i kan dam kho. Cu bantukin thlarau lei zong hin kan der kan dernak kan hngalh hmasa lawnglawng ah cucu kan i hngalh hmasa lawnglawng ah hin kan dam kho lai ti kha ka langhter duhnak a si. Pathian palinak ah Pathian na hngalhnak hnga nangmah sining i hngal timi hi vun chim ka duh. Paul nih sining hlun i phoih i sining thar i hruknak kong kha a hramthawk i Cathiang kan relmi Efesa dal li 22 24 ah khan a chim. Augustine tam deuh nih kan theih dihmi a si. Augustine nih zeitindah a chim ti si ahcun na sining taktak he i hlat chin lengmang. Na sining taktak he i hlat chin lengmang bu in zeitindah Pathian cu na naih khawh lai a ti. Kha na sining taktak kha i hlat chin lengmang bu in zeitindah Pathian cu na naih khawh lai a ti. Augustine nih zeitindah thla cam ti ahcun, Maw Bawipa, nangmah kan hngalh khawhnak dingah keimah le keimah ṭha tein kaa hngalh khawh nakhnga ka bawm ko sawh a ti kha. Amah hngalhnak dingah keimah kaa hngalh khawh nakhnga a ti. Meister Eckhart zong nih mah le mah i hngalh hmasa loin ahohmanh nih Pathian an hngal kho lo a ti. Cun Teresa, Mother Teresa si loin a dang Teresa nih thlarau lei buainak problem paoh hi mah le mah i hngalhnak lei chambaunak in aa thawkmi an si a ti. Kha mah le mah i hngalh zeitluk in dah biapit, thlarau lei kan sining zeitluk in dah i hngalh biapit. Midang sining in nun kha kan va cawng tawn cu mino tampi zong. Asiloah midang nih a kan duhpiakmi sining in nun kan cawng tawn. Cutikah kan sining taktak kha a tlau. Peter nih khan Peter nih khan tahchunhnak bia mu Peter nih khan Billy Graham kha a uar tuk i Billy Graham bantuk pungsan bak khan um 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 aa zuam i amah thilhruk bantuk amah sam bantuk amah biachim bantuk bakin um aa zuam lengmang tikah zeidah a tlau? Peter muisam taktak kha a tlau. Atu ah hin Korea min timi pakhat khan a uar tuk i amah nih aa hrukmi bawngbi bantuk bak khan aa hruk, a sam zong naa tuah, cuticun a biachim dan, a mit au dan, a lamkal dan, amah bantuk hlikhlek bakin naa zuam. Korea minta pa na uar tuk i a sam ke zong kha bantuk bak khan naa tuah dih ve. Khati khan midang sining nun kan cawng si lo ah mi pakhat khat mi a hip khomi hruaitu pakhat khat kha kan uar tuk hna. Cutikah kha hruaitu kan uar tukmi hna bantuk kha kha pawl kha kan idol kha anmah bantuk si kha kan i zuam lengmang tikah zeidah cang ti cun kanmah sining kha a tlau tawn kan i hngalh lo karah Pathian nih hmuh a duhmi hi Billy Graham a lomi Peter kha si loin Peter a lo bakmi Peter kha hmuh a duhmi a si ko. Nangmah a lomi nangmah bak kha hmuh a duhmi a si ko. Midang a lomi nangmah kha Pathian nih a duhmi a si lo. Vawlei cungah hawi ahohmanh he i lo lo te bakin phundang ten Pathian nih an sermi na si ko. Cucaah cun hihi mino hna zong nih kan philh lo ding ah biapi ngaingai. Kan sining hi i hngalh i cu kan sining te cu cohlan i cucu cuticun kan nun hi kar kan hlan a si ahcun thlarau lei ṭhannak zong ah hin lam tampi a ong kho lai ti kha chim ka duh. Hi tukforhnak ngan pathum ka chim cang a zan khatnak lio ah si rua ka ti. Tukforhnak pakhatnak cu zeidah si tiah cun keimah ka man hi ka ṭamphu hi ka tuah khawhmi cungah aa hngat tiah kan ruah. Pahnihnak ah ka man hi ka ngeihmi cungah aa hngat. Pathumnak ah ka man hi midang nih an ka hmuhning cungah aa hngat tiah kan ruah. A taktak ahcun a si lo zia. Cuticun kan man kan rak i tah awk a si lo zia kha kan rak chim chih cangmi kha a si. I Khrih hramthlak nun kong kan vun zoh cang hna lai. Khah zeitluk in dah kan chambaunak kan chim cang, thlarau lei ah kan derthawmnak kan hngalh cang, cun kanmah le kanmah i hngalh zeitluk in dah a biapit kan hngalh cang, atu ah hodah na si, zei bantuk dirhmun dah na si timi naa hngalh cang. Cutikah zeidah kan herh? Thlarau lei ṭhan kan duh. Thlarau nih Thiang Thlarau nih a hruaimi nunnak co kan duh. Duhdim nunnak hnangamnak kan duh. Khrih lawh chin lengmang in ṭhan kan duh. Sinain a duh cu kan duh nang kan tuah kho maw? Tuah kho hlah. Jesuh Khrih he i peh loin zeihmanh kan tuah kho lo. Kan nunnak ah hin tuak hmanh kanmah le kan si tawk cio in aa manh lomi lawng ti kan si. Tahchunhnak Khrihfabu ah rian kan ngei, sianginn ah rian kan ngei, chungkhar ah rian kan ngei, a dangdang tuah ding tete pumpak rian kan ngei hna i cuticun cucu ka rian khak rian khak rian te kan ṭhen dih i khakha a dangdang cio in kan i zuam. Khrihfabu ca titan in kaa zuam, ka chungkhar ca titan in kaa zuam, cun ka rianṭuannak dangdang ca a dang ten kaa zuam i he tiah kha te khan thlarau mi sinak zong kha langhter khawh kaa zuam. Sihmanhsehlaw cuti kan ṭhen dih sianginn lei kan rian ca kan i zuam, Khrihfabu ca kan i zuam, chungkhar ca kan i zuam, pumpak ca kan i zuam ti bantukin kan ṭhen dih i kha cio ah kan ṭhan cio nakhnga kan i zuam i kan i zuam kho maw ti cun zuam kho hlah kan lung a dong a kan nenh chin lengmang thlarau lei zongah khika Khrihfabu ah ka tlamtlinh ngai na tein ka chungkhar ah ka rian ka tlamtlinh kho ti lo chungkhar ah thlarau lei in ka ṭhawng ngai nain sianginn ah thlarau lei ah ka ṭhawng kho lo ti bantuk khin aa tuah dih zei ruang dah si i hmanthlak ah hin zoh u law mah nih i hruaimi nunnak le Khrih nih aa hruaimi nunnak mah nih nangmah nih na nunnak hi keimah bak nih ṭuanvo ka lak lai na ti si ahcun nangmah kha Siangpahrang ṭhutden cungah na ṭhu i na nunnak in Jesuh Khrih cu leng ah na chuah. Khua ka tuak kho ko, a ṭha le chia ka thleidan khawh ko, zeipaoh ka tuah khawh ko na ti i nangmah bak kha na nunnak bawi ṭhutden ah na chiah i cuticun na um. Naa theih lo karah zeidah a cang? Mah zawn ruahnak, nangmah lawng nih na nun kha na hruai tikah nangmah zawn naa ruat, nangmah zawn lawng naa ruat, nawlngaihnak power vialte nangmah cungah na chiah dih tikah a donghnak ah zeidah a cang? Na lung a buai, na nunnak hi naa theih lo karah a tampi a rawk. Sihmanhsehlaw Khrih nih na nunnak a hruai tikah cun Galati dal nga 22 i thlarau theitlai hna kha na nunnak ah an hung tlai thluahmah. Cucaah cun kan nunnak ah hin kan nunnak a lai maru taktak ah a ummi hi Khrih a rak si awk kha a si. Hmanthlak i kan hmuh bantuk khin a dangdang cio ah ṭhen dih si loin Khrih bak kha kan nunnak a lai maru ah a um lai i chungkhar caah a dang ten i zuam i Khrihfabu caah a dang ten i zuam i rianṭuannak hmun ah a dang ten i zuam si loin thlarau lei kan nunnak hi Khrih kan chungah a umnak in a hung luangmi an si awk tu khi a si. Phundang in kan chim si ahcun thlarau mi sinak timi kha a hmunhma hoih le kan tuahmi hoih in a dangdang ten kan i zuam tikah kan tem tuk. A taktak ahcun a dangdang ten va i zuam si lo khin Khrih nih a chim bantukin mitsur ruang taktak cu keimah ka si a ti bantuk khin Khrih bak kha kan nunnak a lai maru ah a um i cu Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin kan nunnak khuazakip ah a luang kha Khrih he kan i pehtlaihnak kha Khrihfabu zongah a va luang, ka chungkhar zongah a va luang, ka rianṭuannak zongah a va luang, pumpak ca ka ṭialnak zongah a va luang, ka nunnak zeizong kip ah khan kha Khrih he kan i pehtlaihnak kha a va luang i cu nih cun aa dawh tukmi, a ṭha tukmi thlarau lei nunnak kha a chuahter. I online in cawnpiaknak aa hrawmmi mino vialte, nu le pa, hawikom vialte hna, thlarau minung sinak kong, Thiang Thlarau nih a hruaimi minung sinak kong hi a har ngaingaimi a si. Keimah lila zong a chambau tukmi ka si. Thinlung in a dammi thlarau mi sinak kong chimchim hrimhrim zong hi a kau chinchinmi a si. Caan tampi ahcun thlarau lei ah kan ṭhan khawh lomi hi a lam kan hngalh lo caah a si. Zan thum chung, zan li chung tu zan he kan cawnnak ah a lam zong zeimawzat kan i chim cang. Zulh ding kan hngalh tawn lo ruangah hmai ah kan kal tawn lo. Sihmanhsehlaw caan tampi cu kan hngalh ko bu ah kan hngalh ko bu ah kan kal lo khi a si tawn. Cucaah cun kan chungkhar, pumpak kan nunnak, kan chungkhar, kan Khrihfabu, kan zatlang nunnak ah thlarau lei in kan ṭhan khawh deuh nak hnga ding caah hodah kan sawm lai? Na nupi he pehtlaihnak ṭha naih khawhnak hnga kha a dang ten naa zuam lai i maw? Khrih he nan i pehtlaihnak kha dang ten naa zuam ve lai a si lo. Na nupi he pehtlaihnak ṭha na ngeih khawhnak ding ah hin Khrih he nan i pehtlaihnak tu kha ṭhanter. Na rianṭuannak ah pehtlaihnak ṭha, theipar ṭha, hmualngei in rianṭuan khawhnak ngeih na duh a si ahcun nangmah le Khrih pehtlaihnak, Khrih he pehtlaihnak tu kha ṭhatter hmasa. Biakinn ah biakinn he pehtlaihnak ṭha ngeih na duh a si ahcun kha khan va i zuam hmasa hlah. Khrih le nangmah pehtlaihnak tu kha ṭhawnter hmasa. Cu Khrih he nan i pehtlaihnak nih cun na nupi he nan i pehtlaihnak, na va he nan i pehtlaihnak zong a va ṭhatter lai. Khrih he nan i pehtlaihnak ruangah na rianṭuan hawi hna he nan i pehtlaihnak zong a ṭha lai. Khrih he nan i pehtlaihnak ruangah na Khrihfabu he nan i pehtlaihnak zong a ṭha lai. Khrih he nan i pehtlaihnak in khan nih khan hawikom he pehtlaih nan i pehtlaihnak zong kha a ṭhatter lai. Cun thlarau ah a ṭhawng ngai nain thinlung lei ah a dam lo, a lungput a ṭha lo timi te hna hi tam ngai theih le hmuh a si tikah nihin Laimi Khrihfa zumtu hna, mino hna, upa hna, hruaitu hna nih biapi ngai in i hmaithlak usih kan thlacamnak zong siseh ti ka duhmi cu thinlung hrimhrim in a dammi kan sinak hnga hi a si. Thinlung hrimhrim in a dammi thlarau minung sinak khi papek deuh in cucu i hmaithlak hna usih ti ka duh ngaingai. Pathian nih a muisam keng in a sermi minung tling taktak taksa thinlung thlarau thluak in a kan ser i khat le khat pehtlai ding hrimhrim in sermi kan sinak kha upat hna usih law thluak lei hna kha hlawt i tim hna hlah usih thinlung emotion lei hna kha hlawt i tim hna hlah usih taksa paohpaoh physical he aa pehtlai in paoh kha Satan phun in hmuh si loin a lamkip in kan ṭhan khawh nakhnga hi kan thlacamnak le kan i tinhmi si cio hram seh. HBA online cawnpiaknak aa hrawmmi nan zapi cungah aa pumpak in kaa lawm tuk ti kha aa donghnak ah chim ka duh ko. Thinlung in a dammi thlarau minung sinak lei nan ṭhannak ah Pathian nih in bawm hna seh law a sunparnak le a pennak caah hmual a ngeimi le thei ṭha tampi a tlaimi zumtu ṭha ah in hmang chin ko hna seh. Lunglawmhnak tampi ka ngei.